10, Giuseppe Laccetti. Con il numero 7, Tommaso Grivicic. Con il numero 9, Edoardo Sarto Dracula. Con il numero 10, Gianluca Compagnin. Con il numero 12, Alessandro Rigon. Con il numero 21, Eugenio Cassol Eu. Numero 24, Riccardo Gazzaro. Con il numero 50, Federico Cassaro. E con il numero 69, Alberto Corrucher. Coach signor Bulla Giampiero, assistito dai signori Alberto Cappellato e Edoardo Bettina. Signore e signori, buona partita a voi tutti! Viva il basket! 6, 7, 6, 7. Se compra la maglietta apposta, lì, sì, viste. la Wall Street, la Wall. Sta bon.